panie, wasza królewska miłość. Stany Sejmowe Rzeczypospolitej wespół tu zebrane. Jako hetman wojsk Rzeczpospolitej i jej powolny sługa Moskali pod Kłuszynem pobiłem, za co Bogu Najwyższemu chwała. Ta ogromna wiktoria otworzyła wrota do Moskwy. Tam doszedłszy Kremlin i Moskwę całą, Gród Wielki żołnierzem Rzeczypospolitej obsadziłem i carów moskiewskich pojmałem. Tegoż roku pańskiego 1611 wasza królewska miłość Smoleńsk, gród wcześniej do Rzeczypospolitej należący trudami wojennymi uzyskał, czym do państwa moskiewskiego przystęp skuteczny uczynił. Stawiam tu przed oblicze waszego majestatu i całej Rzeczypospolitej jako więźnia Wasyla IV Szujskiego, imperatora, wielkiego cara moskiewskiego, wielkiego władcę ludów północy, aż po Morze Hirkańskie. Stawiam brata jego, Dymitra Szujskiego, wojennego hetmana moskiewskiego. Stawiam Iwana Szujskiego, brata carskiego najmłodszego. Stawiam ich już nie jako państwa, księstwa, prowincje, miasta, zamki niezliczone pod ich rozkazem mające, lecz jako więźnie Rzeczpospolitej. Patrzcież, co fortuna broi. Stawiam ich nie jako niewolniki, ale jako wzór szczęścia odmiennego. Za carów szujskich łaski i miłosierdzia proszę waszej królewskiej mości tak sławnego monarchy chrześcijańskiego. Wielce nam miły panie hetmanie, akt ten tak sławny, wielki i nigdy w Polsce nie widziany, z Bożą pomocą waszej to miłości zasługą. Było siła triumfów za ojców naszych, ale gospodara moskiewskiego tu stawić, głowę i rząd państwa moskiewskiego polskiemu królowi i ojczyźnie pod stopy oddawać, to dopiero nowina. Męstwo rycerstwa, wieczna chwała i znak mocy Rzeczypospolitej. Wiwat Sigismundus Rex! Wiwat Respublika! Wiwat! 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 Wiwat!